Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-na, jean 19 tarikni, ja 12, 2022 tarikna angni tarigimin video ong·achim. Ia salni bakna na·simangko rimchaksoa. Uandake na·simangna ang batanggimin 17 tariko anga je number-rangko na·simangna on·atahachimmo. 17, ja 12, 2022 tarikna je number-rangko na·simangna on·atahachim, uarangoni 84 100% success ong·enbana an·chingna kal·e on·aha. Jerangan angni video-ko ja·rikenba ra·achim, na·simangde man·engen. Na·simang sakantinan congratulation. Unigenba anga thumbnail-o na·simangna 68-koba ra·bo inenba anga on·atachimmo. Ia 68-ni value, 8-ni value 3-kosa 63 kal·ataha. Ia value-de pangnan success ong·atrongjamo. Ia value-ko anga unigimin namnikja. 68, ia 3-ni pal 68-ko kal·atode FC success ong·tagenchim, aro an·chingba kamaina gita man·genchimmo. Indiba jeba ong·bo, iako somai ra·e, somai re·engmina betbete bon·atjana. Da·o anga na·simangna 19 tarikona success ong·atna gita anga joton ka·taienga aro ong·ba ong·gen ine anga ka·donga. Pilakna skang na·simangko anga mol·mola, na·a da·osa angni channel-ona gital ong·e re·baenga ong·ode, channel-ko subscribe ka·na gita gualpanabe aro notification bell icon-ko sikdepe donatna gita gualpanabemo, jedakode angni video upload ka·atanikon nang·ni mobile-ona joljol sokangemingbana na·a video-rangko man·sona gita man·genmo. Degenbana aro na·simang jerangan angni video-ko niengachim, angni video channel-niko video nienba number-rangko kal·engachim, na·simang skip ka·gija video-ko nina gita joton ka·pabo. Maina angni jeko aganata na·simang man·rikjawamo. Anga ku·dal·de anga na·simangna aro Christmas offer dakemingbana guti ronggniko on·atnasienga. Na·simang iako agre damo hit ka·gija 50-rangni batgipa hit ka·e nina gita man·gen. Aro bebe gita re·bajagenchim ong·oba angko ka·onangpanabe, maina angaba counter-ni membership ong·jani giminbana asol kal·nagipa number-kode agane on·na gita man·ja. Isap bato meliemingbana kal·gakasan ong·aiamo, uni giminbana ka·onangpanabe, na·simangna anga laode an·ching na·simangnaba lap, angnaba lap, aro nagenjagenchim ong·ode an·ching sakantinan loss mo, uni giminbana anga gutiba bang·e on·atjaenga. Degenbana da·ode an·ching betbete somaiko re·ataigija joljol video-ona, I mean number-ona re·angskana. Degenbana da·alna ra·bagipa number-de ian ong·a. Jean 46, 42 aro 00, 46, 65 aro 18. Ia mingdokko anga na·simangna ra·baenga. Na·simang iako kal·engo an·tangtangni risk-o kal·pabo. Aro na·simang haita joke katnaba donga ine ong·o, na·simang iako bikpilgrikeba kal·atna gita man·gen. Jekai 26-ko 62 dake aro 24 aro 00-ni value-ko kal·a ong·a ong·ode 55 dakeba kal·na gita man·gen. Aro 64, 56 aro 81 dakeba kal·na gita man·gen, na·simang kal·na sika ong·ode ne, ripengrang. Indiba an·tangtangni risk-o an·tangtang kal·pabo, iasan angni agananide. Indakenbana da·o joljol anga na·simangna jekon Christmas offer inengbana aganatna am·engachim. Success ong·paode, angni on·atenggipa gutirangode success ong·paode an·chingna namgni aro success ong·jaode an·chingna loss ong·gnimo. Jeba ong·ja maina na·simangna on·ate nigen, na·simang iako komigija 50-rangni kal·e nibone, anga ronggnisan on·ataigen. Skanggipa 31-ko na·song hit ka·e nibo. Aro minggipinara ong·aha, 51-koba hit ka·e nibone ripengrang. Ia minggniko hit ka·e nibo, 31 aro 51. Iako na·simangna anga on·ate nienga. Angni hisapode iakon kal·na krae nikmanchaenga angade. Uni giminbana iako anga na·simangna on·ate nienga. Na·simang iako kal·e nibo. Indiba iasan na·a ja·omangba ka·onangnabe aro gisik sanabe. Maina iade lottery games ong·ani giminbana aro an·tangni isapakosa on·atengani giminbana nagen ine on·atenga ong·jane ripengrang ne. Uni gimin da·alde iarangsan na·simangna on·atenga. Re·baenggipa salrango an·ching video-rangko, number-rangko name tariemingmana upload ka·na gita sakantikon angni video-ko chakchike niahanina mitelan baksa sakantinan bye bye.